So.
like I'm lying to them. It, off. I'm so happy. Hello? Yeah, I am. Wonders of modern technology. O beth yn iawn nes bod yn mynd y wrong, da. Ie, croeso cynnes iawn i chi. Os ys rhaid o'ch chi wedi ymuno y bore yma, da ni'n croesawu chi'n fawr iawn. A da ni yn gweddio bydd Dyw yn ein canol ni, yn ein misg ni, y bore yma. Braf eich gweld chi gyd. Mae yna diwrnod llawn heddiw, na i sôn am hynny mewn mynd bach. Fi oeddiadau, jyst tynnu sylw chi am yr rhaglen, ydy yn y tocyn parcio, dych chi wedi clywed fi'n sôn amdan hynny o blaen. Parcio wedyn mae'n docyn i ganiatau chi wneud hynny. Ac wedyn, bod yma, mae yna rhywfaint o gostau ar gyfer gynhadledd neu'n gwerthrogi oliad chi ar gyfer y gynhadledd. Ond mae eisiau gwneud y pwynt yna bod os ydych chi yn ffeindio ein anodd felly gyfrannu at costau neu bod chi'n dod â rhywun gwahodd nhw rhywun sydd i ddod yma peidiwch o dan reidrwydd felly rhaid i chi cael ei hynny. A bod o dan y gair yn cael mwy pwysig na rannu at y rhywbeth. Felly, beth sy'n digwydd heddiw? Barod gweddi wedi bod, a gyda ni amser da iawn. Ni diolch i Derek am ddarlun nath ei roi i ni y Dyw yn gwrando. Dyn ni'n deall sut mae Dyw yn gwrando. Oli, gewch chi ofyn i Derek beth oedd darlun yna. Os ydych chi eisiau gwybod mwy am beth sy'n digwydd yn y cyfarfod gweddi, wel mae croeso chi ddod am hanaw di nawr yn y bore. Mae wedi bod yn gyfnodau bendithiol iawn. Ac nod yn bersonol felly i fi ydy y dwi erioed wedi clywed nifer o bobl yn gweddio yn y cyfarfod gweddi. Fain, wedi ebyr ysol ar gyfer troi a Dyw. Felly, gofiwch bore fory am hanaw di nawr bydd yr ar o gweddi, ar o plant yn mynd ymlaen. Y bore yma, dyn ni diolch i Ath a Bethan am hynny. Wedyn, David yn dod i fyny
Nerchi am yr ail dro y bore yma. Ar ôl y cyfarfod hynny wedyn, mae yna seminarau yn cychwyn am 2:00. Maen nhw wedi cael eu rannu i un neu cwpl seminarau. Na ddau seminar yn digwydd am 2:00, a mae'r ddau seminar yna felly yn un gan Lois Adams am Efengylu Creadigol, a mae hwn yn digwydd yn ystafell yma. Wedyn, meithrin gwir gymdeithas gan Gwydion sy'n arwain hwnnw yn Medrus 3. Lle gai, jyst ofyn yn sydyn. Mae'n am y ddau yna. So, Efengylu Creadigol. Mae'n teitl reit blaen. Ond cyfle i chi fatha unigolion neu fatha eglwys i feddwl drwy sut syniadau gwahanol gallwn ni drwy i cyrraedd allan at yr gymuned o gwmpas ni. So, lot o syniadau, lot o storis i chi'ch dwy neu benthyg i newid a gobeithio ysbrydoli ni i drwy gyrraedd allan. Datblygu cymdeithas ymhlith yn gilydd, oedd y teitl. Nos lyd o'n i'n pregethu, ni'n sôn, mae Dyw wedi darparu pob peth sydd ei angen arno ni er mwyn bywyd a diwioldeb. A nes i sôn am ddau beth, sef gair Dyw ar ysbryd. Wel, anghofio sy am un arall, sef ein gilydd. Mae Dyw wedi darparu ein gilydd, a mae eisiau ni feithrin hynny. A felly, sut i ni meithrin hynny? Seminar yw e, nid darlith. Bydd yna lot o drafod a gobaith yw byddwn ni'n annog yn gilydd i feithrin y berthynas yna. Diolch yn fawr iawn. Dewis rhwng dau felly am 2:00 oes yma a wedi'n Gwydion Medrus 3. Wedyn, mae yna doriad yn yr awr. Mae'n siŵr bydd y seminarau yn para rhyw awr. Doriad wedyn, ac am 3:30 mae yna a'i seminar arall yn digwydd. Seminar gyntaf gan Dafydd ac Alun Bryn. Mae hwnnw digwydd fama, yn ystafell yma. Wedyn Ben Nys yn sôn am iechyd meddwl hwnna yn Medrus 3. Alun Bryn. Ar ôl clywed beth yw testyn Ben, dwi eisiau mynd i'w seminar un nawr. So. Na fyddwn ni yn neud rhyw sesiwn Q&A. Fydd Stefan Jones yn gofyn cwestiynau i fi ac i Dafydd ar ysgrifennu ymynau, cyfansoddiadau a chyfieithu ymynau. A wedyn fyddwn ni'n canu trwy cwbl o bethau a siarad trwy beth oedd y meddylfryd o'r broses tu ôl cyfansoddi a chyfieithu rheini. A wedyn felly os fydd amser, felly newn ni annog chi ysgrifennu o beth bach ych chi'n gynnu weld. Diolch. So, fyddwn ni'n edrych ar bob dim sy'n ymwneud efo iechyd meddwl. Ni'n sorted wedyn. Dyn ni'n mynd i edrych ar Psalm 42 fel rhywbeth y testyn sylfaen. Edrych really, canolbwyntio mwy ar iechyd meddwl fel continuum yn hytrach na cyflwr. Os mae hwnna'n intrigio chi, dewch, ym hanner i tri. Fydden ni edrych ar 4 persbectif gwahanol o ran dioddef, a wedyn edrych chydig bach ar sut dyn ni'n gofalu dros ni'n hunain, ond dyn ni'n meddwl am iechyd meddwl. Mae'n debyg gyda'n efallai bach mwy o darlith yn wahanol i Gwydion efallai. Mae hwnna'n fwriadol, dwi eisiau bod yn ofalus o ran y ffordd dyn ni'n trin y pwnc yma, ac yn y cyd-destun sgynna ni kind of penawn yma, dwi eisiau agor pethau. Efallai fyddwn ni ddim yn cael cyfle i delio hefo fo yn iawn efo'n gilydd fel grŵp bach. Efallai fydd yn chydig bach mwy o darlith, ond mi siŵr efallai fydd yn chydig bach o amser i cwestiwn a pethau wedyn. Diolch. Diolch yn fawr iawn. So, hanner o'r di tri. Ymynau yn dwi'n gyda'r Dafydd. Bob a gael. Yma. Yn Medrus 3. O'r di tri. Dyna.
yr arlwy, awn me. Gyrol ych chi, da i sôn, yn ystod yr seminarau, yw'r ffilm ar gyfer blant, a hefyd mae'n gemau bwrdd, i os ydych chi ennill adeilu plant fyddi i wneud, ydych chi'n gyrraedd yn ystod yr seminarau. Dyn, ar ôl hynny, fel dyn ni'n cael darpariaeth gan bobl eraill, mae fyddi chi bob un ohono chi wedyn i cario eich hunies eich hunan, fe hawdd y pwynt pan dyn ni'n unwyta dyn y gilydd, does neb yn mynd i baratoi bwyd i chi, a ydych chi'n mynd i brynu bwyd eich hunan. Mae'n ei hynny yn wir, o beth bynnag ydych chi'n ffansio Chinese, a beth bynnag yn nhw'n ôl, mae hwn ydym mae'n bosib gen i chydig bach o fusion ni, os ydym yn ffansio chydig bach. Felly, o pwyntio ac yn y blaen. Cofiwch chi ar y technol ffordd, os ydych chi'n ffansio. Mae'n angen bod yn ffansio. Ydych chi'n hanod i ddim pobl yn digwydd, a mae'n hwnnw hwnna wedi'n ei cael ei ddilyn dan oson yn yr wyliad ar ôl oson gweddi o'r cymryd i stai. Thank you. I asked you to ask the government of the United States to take a few steps to the government. The system is going to be locked down by the government. And I think we need to have a new Italian, and we are going to have a new government, and we need to have a new system to the government and the fourth country, and I'll be able to see it. Dyma'r gwneud o chi, sy'n cael gen i chi ydy yn gwybodol i'r gwybodol y bwrdd yma oedd yma o'r yma. Oedd yma. Yn meddwl cael eich wedi gadw i hwn i fod wedi y dyn sy'n gen i sy'n ymwneud â bod o'n nes wedi cael eich cael eich wneud o ddod yn ychydig ymlaen. Yn ymwneud â'r gwybodol y dyna o'r bwrdd yma o'r yma o'r yma o'r Dwi'n sôn yn ffordd iawn am gofyn yma sy'n cyfeiriad bendig y saith degau. Mae'n o'r gwrnod wedi cael ei ddiffodi o'r hyn. Dwi'n dod o'r gwrnod o'r hygrau. Mae'n o'r gwrnod wedi dod o'r hygrau. Mae'n edrych yn ymwneud â'r gwrnod o'r hygrau. Dwi'n dod o'r hygrau o'r hygrau o'r hygrau Yn ôl ar dwi'n meddwl, mae Gwyn wedi dod wedi rhoi hwn i fi o'r darllen allan. Mae gydio yn dweud, i ddim yn dweud, wedi rhoi hondops o'r papur o'r gwybod o'r hosnau yn ei wneud yn ddim. Mae Gwyn yn gwir, yn rhoi hosnau. Cerso chi gael eich copi o'r hyn, yn y darllen, yn y darllen, yn y darllen, yn y darllen, yn y darllen,
Thank you.
Thank you.
Jesus.